Пӗр шухӑшлӑ пулса тухтӑрсене тав акци ирттерчӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем коронавируса хирӗҫ кӗрешекен тӗп хулари больницӑсенче ӗҫлекенсене парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Коробкӑсенчи чей, кофе, пылак ҫимӗҫ тата хальхи вӑхӑтра тухтӑрсене ҫав тери кирлӗ хатӗрсем, санитайзерсем. Вӗсене Хусантан кӳрсе килнӗ. Парнесене тӗп хулари васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тата пӗрремӗш клиника больницисене, ветерансен госпитальне ҫитерчӗҫ. Кунта ковидпа чирлекенсене сиплеҫҫӗ. Хӗрлӗ зонӑри тухтӑрсемпе медсестрасем чирлисене часрах ура ҫине тӑратас тесе кунне-ҫӗрне кану мӗнне пӗлмесӗр тенӗ пек тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн врачсене питӗ ҫак вӑхӑтра йывӑр лекет. Вӗсем икӗ хут ытларах нагрузкӑпа ӗҫлеҫҫӗ. И ҫак врачсене ӗнтӗ пирӗн БСМПна, госпиталь ветеранов войн, городской клиницкий больницӑна эпир ҫампа чайный наборсем ӗнтӗ паратпӑр темелле. Эпир тата паратпӑр хамӑр депутатсен икӗ машинине ҫак икӗ пысӑк больницӑна обслуживать тума. Пирӗн ҫак акцине пур депутатсем те хутшӑнчӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс. Паянхи ҫакӑн пек йывӑр вӑхӑтра пире айккине тӗртсе хӑварманшӑн, ҫакӑн пек пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн, пысӑк парнесемпе килнӗшӗн эпир питӗ хавас. Пӗтӗм уйрӑмран тем пысӑкӑш тавтапуҫ сӑмахӗ каласшӑн.